te faatalofa ma ofo alofa atu i lau maimoa faafogafoga mai i lenei ituaso filemu. Ou te matua fiafia foi e taliaina mai oe le uopeleina i le amataina o le tatou polokalame faaleagaga lenei ua faaautuina Iloa le Taimi, Know the Time. Ou te faapea atu ia te oe le uopeleina, ina ia aua ne i e misia le faagasologa o le tatou polokalame lenei faaleagaga ua amataina, tatou te suesueina ai le taua tele o le taimi ua e soifua ma ua ou ola ai foi. O fesili e tulai mai i le vaega taimi lenei o lo e soifua ma ou ola ai. Se a le mafuaaga ua mafua ai ona fesuiai faapenei foliga ma mea ua tutupu mai i lo tatou lalolagi? Ae aisea foi ua mafua ai ona suia uiga, mafaufau ma amio o tagata i le taimi lenei? E le gata i lea, ae faamata la, o le a se mea e tatau ona fai e le tagata, aemaise lava o le kerisiano i le taimi tonu lenei, ona fai mai le Salamo e 11 fuaiupu e 3, Auā ua fulisia mea uma lava, o le a la se mea e mafai e le tagata amiotonu ona fai? E tasi lava le tali o ia mea uma. O lou silafiaina lelei lea ma ou iloa lelei le taimi ua ta ola ai nei. Se i o tatou tatalo. Le Atua mamana e, o le ou le malosi uma lava, e paia, e paia lava lau afio. Faafetai mo le avanoa toafilemu ma le paganoa lelei. Matou te suesueina ai lau Afioga le Tusi Paia, ma matou iloa tino ai le Atua le taimi ua i ai nei le faigamalaga a lau fanau. Faamanuia atu i so o se tasi lava o mafai ona maimoa ma faafogafoga mai i lenei polokalame ua amataina. Faamamalu ma faamanuia lau Afioga pe a matou tolaulaauina mo lo matou faaolataga. Ua matou tatalo atu e ala i lou Suafa pele Iesu. Amene. Faautuina la tatou uluai polokalame o le vaega lenei ua faautuina ia iloa le taimi i le autu e faapenei, Fesili atu i le tagata vaai pe o le a le taimi ua i ai nei. Ask the watchman what the exact time is it now. Ou te fia faapea atu oe, o se tasi o fesili masani o le olaga o le faagasologa o tiute fai o le tagata i lona olaga i aso faisoo, o lona tuufesili pea lea, O le a se taimi ua i ai nei? Ia po o lona faapea ane foi, Ua ta se fia? Ia po o le fesili ane foi, What is the time now? E masani ona tatou faalogoina le upu faamuagagana e faapenei, O le taimi ma le tai e le faatali atu lea i se tagata, Time and tide wait for no man. Ma e lau o Pele e faapena uma lava le mea o lo o i ai i le taimi nei. Fai mai le alii tusitala e suafa ia John Poykin, Time is life. Nothing more and nothing less. The way you spend your hours and your days is the way you spend your life. Ina ua uma le foafoaga a le Atua soifua, e na te le i filifilia se isi lava mea e avea ma maa faamanatu o lana foafoaga, ae na ia filifilia le taimi e faamanatuina ai lana foafoaga o mea uma lava. Na te le i filifilia se nofoaga, na te le i filifilia se laau, tulou, na te le i filifilia se maa, but he chose a 24 hour of time to commemorate his creative or his creation activity. Auā foi o le taimi ua e, o le mea lea e i ai i tagata uma lava i so o se mea tatou te i ai. O le taimi la e matuā tāua tele, auā o le taimi o le mea totino lea ua aumaia e le Atua mo tatou. Therefore, we are the stewards of time. E tāua tele lau uo pele le taimi i le Atua. Mo le faamaoniga lenei, o le Atua, o le Atua o le taimi. Ma e alagatatau lava ona faaaluina sina taimi puupuu se i o tatou toe vaai atu ai i le Atua i lana taimi o lana uati ma le faagasologa o mea uma lava, tai pei o lenei, i le soifua mai o le Alii Faaola, le Alo o le Atua. Fai mai le Kalatia e 4 a o lona fuaiupu e 4, A ua oo atu i le faaatoaga o tausaga, ona auina mai lea e le Atua o lona Alo ua fanau mai i le fafine, le taimi o le soifua mai o le Alii. Faapena i lona papatisoga, Luka e 3 a o le fuaiupu e 23. Fai mai, o Iesu foi ua faatoa oo o ia i le 30 o ona tausaga, lea na papatisoina ai i le TA e 27. Faapena foi lona maliu, Luka e 9 a o le fuaiupu e 26, a mavae vaiaso e 60 ona fasiotia lea o le Mesia, ae leai se mea e tasi e sesē ma agasala ai o ia. Faapena foi le toe tu mai o le Alii Faaola o Iesu i lona toe tu manumalo mai, Mataio e 27 a o le fuaiupu e 63, a mavae aso e tolu, ona ou toe tu mai lea. Faapena i le taimi o le toe afio ae o le Alii Faaola i le lagi, galuega o le mataupu muamua a o lona fuaiupu e lua, e oo lava i le aso na aveina ae ai o ia i le lagi. Toe tasi le mea o lo o totoe, o lona toe afio mamalu mai lea. Eperu e 10, a o le fuaiupu e 37, auā toe itiiti, itiiti, itiiti lava, ona oo mai ai lea o lē maliu mai, e lē faatuai mai lava. O e matau mai la'u uo pele, o le Atua, o le Atua e galue i lana taimi. O le mea lea e tāua ai tele lava la'u uo pele, lou silafia ma lou iloaina o le taimi lea ua tatou i ai nei. E aumaia la tatou mataupu mo le suesuega muamua lenei mai le tusi o Isaia, o lona mataupu e 21, fuaiupu e 11 ma le 12, manatua la tatou autū, fesili atu i le tagata vaai po o le a le taimi ua i ai nei. Faafofoga mai ou te faitauina le tusi o Isaia e 21, fuaiupu e 11 ma le 12. O le avega a Tuna. Na valaau mai le tasi ia te au mai Seira, Le leo leoe, po ua ea le pō? Le leo leoe, po ua ea le pō? Fuaiupu e 12. Ua fai atu le leoleo, O lo o sau le taeao, atoa foi ma le pō. Afai tou te fesili, inā fesili ia, ia outou liliu ia, inā ō mai ia, la ua pele. O le taimi tonu lea na iloa ai e le perofeta o Isaia le faaaliga lenei, ina ua ave e le Atua lana auauna ma faasavali ma faatu i luga o le tuasivi o atumauga. O le tuasivi e tuaoi ai Iuta i le itu taumatau, atoa ma Etoma i le itu tauagavale. Ioe, o, o, o Tuma, o le nuu lea o Etoma, o tagata e tupuga mai iā Esau. Fai mai le faamatalaga, e matuā sootulutulu lelei o le isi itumauga ma le isi itumauga o lo o i ai Iuta, atoa foi ma Etoma. Peitai, e matuā eseese lava tu ma aga. E le gata i tu ma aganuu, ae matuā eseese foi i tapuaiga o Sia o le faamaoniga. Pei lava ona lua itu o Iuta ma Etoma, e faapena foi ona lua fesili, lua tali. Matau mai, le leo leoe, ua ea le pō, le leo leoe, po ua ea le pō, e lua foi tali. A lea fai mai le tali, o lo o sau le taeao, o lo o sau foi ma le pō. Te silafia oe ua oe le uiga o fesili nei o lo o fesiligia ai la tatou autū. O le fesili a tatou faalogo i lona faaleoina, o fesili o moomooga o le tagata o lo o lailoa, o le tagata o lo o mafatia, o le tagata o lo o mapu i tiga talu ai. Ia e matau mai le mea nei, o le taimi tonu lava lea o lo o matuā olo palaina ai e le gata o Iuta a o Etoma i osofaiga atoa foi ma sauaga a le Malo Asuria. Fai mai la le, o le fesili lenei, o le fesili ua fai faalausoo, o le fesili o le loto naunautae, How much of the night is past? E matou mai, o le fesili, it is a question of urgency. O le fesili o le loto naunautai, lau ua pele, matau nei le tulaga o i ai le lalolagi. Fesili nei i le taimi, matau mea o lo o tutupu i le lalolagi. Ua moomoo tagata ma fesilisili, le leo leoe, ua ea le po, le leo leoe, Ua ea le po, e ese le lelei o le Atua lau ua pele, na te le tuulafoaina le tagata e folau tuulafoai. I le Isaia 21, fuaiupu 11, le faaaliga autu lea na tuu e le Atua iā Isaia, e amata i upu faapea, O le avega a Tuma. O lona uiga uoe, o le uiga o le igoa lea Tuma, o lona uiga ua sao, ua le magagana, e le gata i lea, ua gugu, ua faalologo. Silence. Aisea? Leaga foi ua malosi tele osofaiga, ua malosi le tulaga pagatia, matau nei e oe lau ua pele. Talu ai le ogo ogaoga ma le matuitui o tiga i le taimi lenei, o le tele lava o Malo, tele o nuu, Tele o Ekalesia e oo lava i le aiga ua sao, ua le magagana, ua le mafai ona tulai atu e tautala, ae ese lava le poto o le Atua lau uo pele. E fuafua le igoa o Tuma i le uiga o le nuu ma le mea o lo o tupu i le taimi lea o lo o i ai. E ese ma le atamai o le Atua i lana fuafuaga poto i inei. Aua foi o le taimi lea ua pule a Saua. Pule aoao Asuria. O le taimi la lea iā Iuta ma Etoma, ua matuā sao, ua gugu, ua le magagana. Fai mai le tasi tagata tusitala, Sin is a great silencer. Fai mai le Peresetene o Amerika o Aperaamo Linkone, To sin by silence when they should protest makes coward out of man. O le mea lea o le sao ma le gugu, a o le taimi e tatau ona tetee atu ai, o le agasala lea o le loto vaivai ma le palaai i totonu o le tagata o lo o i ai. Ua tupu i Malo, ua sao, ua le, ua le magagana, ua tupu foi i nuu, ua le faia le mea sao i totonu o nuu ma afioaga, ua tupu foi i aiga. Tiga lava ona iloa e matua le mea e tatau ona ta'u i fanau, a ua sao. E tiga foi ona iloa e tinā le mea sesē la ua aafia ai le aiga, ae sao ona e fefe iā tamā. Tupu foi le aiga i le taimi lenei. So ou faapea atu i le vaega lenei ua tatou i ai, o le tali a le leoleo. Matau mai le tali a le leoleo i le fesili o le fia ola, le fesili o le fia mapu, le fesili o le aumaia o se tali. Fai mai le tali a le leoleo, o lo o sau le taeao atoa foi ma le po. There are two parts of the answer. The morning is coming. Dawn and the night as well. E le tasi se tali, e lua. O lo o sau le taeao ae sau foi ma le po. Le a le uiga? Manatua mai e oe o le tuasivi lea e tu ai Isaia. O le nuu o Iuta, o le vaega o le nuu o le Atua, ma le nuu o Etoma. Manaia ia o le tali. O le tali o lo o sau le ao. O le ao le faamoemoe mo tagata o le Atua i le itu taumatau atu mauga, le itu a Iuta. Ae o lo o sau foi le po, o le ata o le pogisa mo tagata o Etoma, mo tagata o Papelonia. You mind this? There is no definite answer here. E leai se tali mautinoa. E le o faapea mai le tali a le leoleo, o lea ua sau na o le ao, po o lea e sau na o le po. Sao lava la Iesu. Mataio e 24 fuaiupu e 36, a o lea aso ma lea ituaso e le iloa e se tagata, e le iloa e se tasi. O le mea la lea lau uo pele, e taua ai tele le mea lenei, ia e iloa ma ia ou iloaina le taimi lea ua i ai. O lo o sau le ao. Manatua mai, o lo o sau le ao. A oo loa ina omai faatasi le ao ma le po, ona maua ai loa lea o le taimi lenei e taua o le tafa o ata. Matau mai e oe, taua ia o le tafa o ata. Le mafuaaga lea fai mai ai Peteru, faatatau i le upu a valoaga. Lua le Peteru mataupu muamua fuaiupu e 19, Ua ia te i tatou foi le upu a valoaga e sili lona mausali, e lelei ina outou naunau i ai, e pei o le lamepa e mumu i le mea pogisa, Se i afea? Matau mai le tali. Se i tafa mai ata, until dawn. Se i tafa ia mai ata. I le Isaia e 3, 8 fuaiupu e 13, i taimi o tiga o le tagata nei o Esekia, le tupu o Esekia, lea fai mai ai lana tala i le mataupu e 3, 8, Ua ou iloa o le tautuluaga o lou ola ou te ulu atu ai i le tuugamau. O le a aveeseina au e le Atua e pei o le faleie o le leoleo mamoe. Na te aveeseina au i pito manoa pei o le o le ie a le tagata lagaia i Isaraelu. But at the end he said, I patiently wait until dawn. O e matau mai lau ua pele. Ui lava i tiga, ae fai mai le tagata o le Atua, Ou te onosai se i tafa mai ata, se i ao. Salamo e 119, fuaiupu e 147, Ua muamua i le tafa o ata, tafa o ata, dawn, ona ou alaga atu ia te oe le Atua. Matau mai le mea lena, Iopu e 7, fuaiupu e 4, I toss till dawn, ua ou feliuliuai seia tafa mai ata. Mataio e 28, fuaiupu muamua i le toe tu o Iesu, fai mai Iesu, Ua tafa ata o le uluai aso, ua toe tu mai le Alii Faaola. Fai mai Iesu ia e mautinoa le mea lenei, I outou galulue manu o ao, o ao, auā a oo mai le pō, e lē mafai ai e se tasi ona toe galue. Sou tau atu ia te oe le mea lenei, ia e soifua ma ou ola, a ia e manatua mea nei e lua. E lua a mea, o lo o sau le taeao, o lo o sau foi le pō. A lē muamua mai le ao o le toe afio faalua mai o Iesu, ia e manatua, e muamua mai le pō, o le maliu ma le oti, e lē toe mafai ai e se tasi o i tāua ona faia se mea lava e tasi pe a oo mai le taimi lenā. O lona uiga, e tatau ona tailoa le taimi. E tatau ona tailoa le taimi o le sau o le taeao faaauro o le toe afio mai o le Alii, ma le oo mai foi o le pō o le faafanoga, o le maliu ma le oti, ma le leai o se faamoemoe. Lau ua pele, o le vaega e sosoo ai. Talu ai ona o le lē mautinoa pe oo muamua mai le ao, pe oo mai le pō o le maliu ma le oti, e aumai ai e le, e le Atua le lapataiga. Tatou toe foi lava i le tatou mau autū. Isaia 21, fuaiupu e 12. Fai mai loa le Atua, Afai tou te fesili i nā fesili ia. If you want to ask, ask now. A faapea ane tou te liliu, inā liliu ia. Inā o maia, ese le manaia o le valaau a le Atua i ona tagata uma lava aemaise lava oe ma au o lo o soifua i matiutiuvae o le tala faasolopito o le lalolagi. Afai te fia fesili i le taimi nei, ua tatau ana fesili. You go ahead and ask God, what is the exact time now? E tatau ona tatou iloaina le taimi o lo o i ai. I tali ia e tolu o lo o aumai, o mea ia e ta'u o upu faatonu faa-Eperu, three Hebrew, Hebrew imperatives. Afai tou te fesili, fesili loa nei. O lona lua, ia outou liliu ia, turn. O ua oo i le taimi e liliu ai le tagata agasala i le Atua ua oe. Ua oo i le taimi e manatua ai e le tagata, oh, ua leai se taimi. Ua utiuti le taimi. A lea e muamua mai le pō o le maliu ma le oti, e tatau lava la ona ou sauni. Fai mai ia outou liliu, a o lona tolu loa, inā ō maia, i outou ō mai ia te au o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. Mataio 11, fuaiupu e 28 e oo i le 30, o le fautuaga lenā a le Atua. Roma e 13, fuaiupu e 11 ma le 12. Ia faapea foi, ina ua outou iloa, ua oo i le itupō e ala mai ai e na momoe, auā ua latalata nei ia te i tatou le ao. Sa mamao ina o tatou ulua'i faatuatua, ua leva le pō, ua lata mai le ao. O lea, ia faatea ese ai galuega o le pogisa, a ia tatou oofu i ofutau o le malamalama. O le mea lea lea e ta'u mai e le Atua. Ua leva le pō ua oe. Ea, e te le o manatua ua umi na tatou aumau i le lalolagi. Leva tele ona tatou pologa i nei. Ua leva le po. Ua lata mai le ao. Ua lata mai le ola, lea fai mai le tusi o Roma, sa mamao lava ina o tatou uluai faatuatua. Sa mamao. A o lea ua latalata mai. O le mea lea, tatou faatea ese galuega o le pogisa. Tatou fesili po o le a le taimi ua i ai nei. Tatou vaavaai totoa i ai. Tatou foi laia i le Atua. E i ai se tagata na foufou e malaga, ae na ia totogiina lana ticket e malaga ai, e tatau ona malaga i le nofoa afi e alu tonu lava i le tasi le minute e tea ai le valu, one minute after eight. Sauni le tagata lenei. Na oo i le taeao, ua faanatinati atu le alii a ua fai sina tuai ona alu atu i le nofoaga o le nofoa afi. E taunuu atu le tagata lenei, ua alu le nofoa afi lea e alu i le tasi le minute e tea ai le itula e valu. Sa tilotilo i lana uati ma ia vaai atu i lana uati, toe tasi le minute, ta le valu. Ae a o sau lana taavale na sau ai, na vaai i le town clock, le uati la i le taulaga, na ia iloaina ai, toe tolu minute, ta le valu. Ae taunuu tonu mai lava le tagata lea i le station, ae ua fa minute e tea ai le valu. Fai mai lea o lana fesili i le tagata la e vaaia le taimi e o ese ai nofoa afi, O le a la le nofoa afi e tatau ona ou alu ai? A o le a foi le taimi e tatau ona ou ona ou alu ese ai? Fai mai le tagata lenei, It's up to you, sir. Whatever time you want to take, but you can't go by the 8:01 train because it's already gone. Pule a oe i le taimi te fia malaga ai. Ae le mafai na e alu i le nofoa afi lea e alu ese i le tasi le minute e tea ai le valu, leaga o la ua alu ese le nofoa afi. La'u ope le. I lenei lava taimi lea ua faaautuina ai le tatou polokalame lenei, iloa le taimi. Aua ne i galo ia te oe. Aua ne i faasopoloaina lo tatou olaga ma galo ai ona tatou vaavaai i le Atua. Ia tatou manatua, tatou tautatā i le taimi. Ua oo i le taimi e ala mai ai ia na momoe. Ua oo i le taimi tatou te lelei ai ma le Atua. Ua oo i le taimi tatou te tapenapena ai. Amosa o le mataupu e 4, o le fuaiupu e 12. O le mea lea Isaraelu e, ia e sauni ai e lua te lelei ma le Atua. Sauni e te feiloai i lou Atua. So ou faapea atu, i au mea uma ia e te faia i le taimi lenei, faamata ua e sauni mo lou Alii Faaola. Faamata ua e iloa le taimi o lo o i ai nei. Faafetai i le Atua la'u pele, na ia ave le perofeta o Isaia e faatu le tua Saviour atu mauga. Na ia vaavaai i le itu taumatau, i le mea o lo o nonofo ai Saiuta tagata Iuta. Na ia vaavaai i tagata Etoma, ona fesili ai la lea, le leo leoe, po ua ea le po? Le leo leoe, po ua ea le po? Na sau le tali, O lo o sau le taeao, a o lo o sau foi ma le po. O le taeao o le faamoemoe oe, manatua lelei e oe. Eperu e 6 fuaiupu e 19. Ua ia te i tatou lenā faamoemoe pei se taula o le agaga. It's like an anchor. E mamafa, e tāua, e mautinoa, e mausali foi. O le taula o le agaga e lē matosina, e le gata i lea o le Tito mataupu e lua, a o le fuaiupu e 13. Ua ia te i tatou lenā faamoemoe matagofie, o le faaali mai lea o le pupula o le Atua soifua i le toe afio mai o le Alii Faaola o Iesu. Muamua Korinito mataupu e 15 fuaiupu e 19. Afai ae gata i le olaga lenei mea tatou te faamoemoe i ai iā Iesu, o lona uiga, ua sili atu lo tatou malaia. La'u pele, aua ne i gata i le ola nei mea e te faamoemoe ai. Fesili nei, fesili nei, Iloa nei le taimi o lea e te soifua ai oe. Taunapa ia te oe le taimi. Taunapa ia te oe lau sauniuniga. Taunapa ia te oe lou aiga. Tautuanā ma oe le Atua, auā o le taimi tonu lenei e tatau ona tatou sauni ai. Ia iloa le taimi. Know the time. Ia faamanuia tele atu le Atua ia te oe la'u opeleina. Se i o tatou tatalo. Lo matou Atua, silisili ese o le ou le malosi uma lava. Matou te fiafia ma olioli Tamā e faafoi atu le viiga i lau afio o le faamanū atoa ma le faaneetaga. Faafetai auā e te lē natia se mea tasi ia te i matou o lau fanau. Faafetai i lou alofa tunoa silisili ese le Atua ua e fagufagu mai ai ma e faailoa mai le taimi ua matou i ai nei ina ia matou ola sauniuni. Matou te iloa e le na o le faamoemoe i le taeao pupula manino ma le malamalama o lou toe afio mai. O lo o i ai foi le malaga sauā a le maliu ma le oti. Faamolemole ia e faamanatu ia te i matou uma, faatasi ma lau fanau, ia matou sauni, pe e te afio muamua mai, pe oo mai le maliu ma le oti, matou te lē popole lava i se mea tasi. Ia ia te i matou upu a lau auauna o Paulo i le tusi o Filipi muamua, Afai ou te alu ma te feiloai ma lou Alii, o le mea sili lea ona lelei. Ae afai matou te ola pea, o le mea sili lea ona aoga. Le Atua, faamanuia lau fanau. So o se tasi lava o maimoa faafogafoga mai, ia i ai lau faamanuiaga. Ia fusia i le mana o lou alofa tunoa. O ai nisi o ou tagata o lo o mapu i tigā, o lo o lailoa, ia ia te i matou le fesili lenei, po ua ea le pō? Ua tai mavae atu ea le pō? Talia maia i matou le Atua faamolemole, ma e faamanuia tele mai ia te i matou, auā ua matou tatalo ma valaau atu e ala i lou Suafa pele Iesu. Amene.